Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off ilag tabi sa silent mode sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pamibikan Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, kan Akyas, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahira kon, asin maughayon Ama, day ka masasabotan ni si Sayman, na nagsasagbog nin iriwan, day pwedeng mag-ako sa imo, ang si Sayman na namumuod sa violensya. Bantayi kami sa samong makatawang kamugtakan, na binabalunin mga mabangis na kaurasaan, bayolensya, asin kagadanan, rangaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ng gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan an sa indang mga amunisyon, an man nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugoon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan ng mga armas, maging responsable, asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga, asin kusog, kan mga nanghiyunguwa, para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pagataman, asin pagantabay, siring man, ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkahirak, asin katuninongan. Kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos ng dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, kan Akyas, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay napon po sa indumatugang. Ngunyan, ikalimang Domingo nin Kwaresma. Isabay man po niya to ang mga sa tuyang mas intensyones. Iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Evangelo Brin. Pasasalamat, dulot ni Rosana and Gerson family. Pasasalamat, dulot ni Bueno mga Liag family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Miguel Gonzalez and family. Para sa special na kagadan, dulot ni Rosana C. Rosario and family. To pass the board exam, dulot ni Maria Chesandra Cervantes. Para sa mga kapengaluan kan kalag. Sa kalag ni Lorenzo, dulot ni Fortune family. Ernesto and Rosita, dulot ni Rosana C. Rosario and family. Salvacion, dulot ni Bueno mga Liag family. Tarsila, Benido, Amelita, and Raul Prince, dulot kan Belan family. Philo, dulot kan Lopez family. Roger, Zoe, dulot ni Charmaine and Ham Roncesvalles. Amelia, Ernesto Sr., dulot kan Dichoso family. Nemesio, dulot kan Luid family. That anniversary of Teodoro, dulot ni Ray, Liovet and family. Pedro, dulot kan Plaza family. Banuanin Diyos, tindog po ang gabos sa sinawito niya to ang awit sa pagpuon. Sa tuwing intensyon, pangkinaban na ka tuninungan, ibata man sa mga intensyon.
Sa ngarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, si pagisumaro ang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, tans ito mga kasalan, tangani magano kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, ang sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mayara ka man lagod sa to, ang Diyos na makakaman, asin bagapatawada sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibig kita, kagurangan sa muyang Diyos, namibig kami na sa tabang mo, kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamot, na uli kaya na nakimong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri niyang sa diri sa kagadanan. Uli kay sa Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mo asing kan Espiritu Santo na bubuhay nagahadi. Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taraman. Sa enot na babasahon, nagsusumada kan misyon si Propeta Ezekiel sa mga nawarak na kapag-arakyan ng Israel. An panuganin kagurangan, iyo itong pagtaon niya sa iyang espiritu sa daing buhay na hawak. Himatayin niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Kaya magpropesiya ka sa sakuyang banwaan ng Israel, asin sabihan mo sinda na ini ang tataramon ko, an kagurang ng Diyos. Bubukasan ko ang sa indang mga lulubngan, iluluwas ko sinda, asin ibabalik sa daga ng Israel. Kung bukasan ko na ang mga lulubngan na namugtakan kan sakuyang banwaan, dangan iluwas ko na sinda, maaaraman ninda na ako ang kagurangnan. Tatawang ko sinda kan sa kong espiritu, asin mabubuhay sinda. Dangan tutugutan ko sindang mag-erok sa sadiri nindang daga. Dangan maaaraman ninda na ako ang kagurangnan. Ang nagtaram, asin gigibuhon ko iyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan in pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanuan in pagtubos. Huli sa kairaroman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa kong tingog, hinanyugaan sa kong mga pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanuan in pagtubos. Kagurangnan, kung itinala mo ang mga kasalan, si Isayan matagal kagurangnan. Alagad yaon sa imon pagpatawad, tangani ika sa mong katakutan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanuan in pagtubos. An kalag ko naghahalat kan tabang nin kagurangnan. An sa iyang tataramon, iyo an sa kong linalauman. Naghahalat ako sa kagurangnan, urog pa sa mga bantay na naghahalat kan kaagahon, kan mga bantay na naghahalat kan kaagahon. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanuan in pagtubos. O Israel, maglaom ka sa kagurangnan.
Hulit na nasa sa iya ang danay na pagkamuot, asin ang kapanoan ng kaligtasan. Tutubuson niya ang banwaan ng Israel sa gabos nilang kasalan. Yaon sa kagurangnanan pagkaherak, asing kapanuanin pagtubos. Kitang mga Kristiyano, binayaan ka ang Espiritu ng Diyos. Sinasadol kita na mamuhay, susug sa Espiritu, dai nagpapadara sa pangapoda nin laman, kun mayo ang Espiritu, ang hawak gadan. Ang Espiritu ang nagtataon ng buhay sa to. Himatayon niya itong ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang mga nagkukuyog kan laman, day nanggan makakapagpaugma sa Diyos. Alagad da ika mo namumuhay sa laman, kundi sa Espiritu, kung talagang ang Espiritu ng Diyos, yaon sa indo. Ang si Isay manamayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Alagad, kung si Kristo nabubuhay sa indo, maski magadanan sa indong hawak, huli kan kasalan, ang Espiritu nindo buhay, huli taginibo kamong matanos ng Diyos. Kung nag-eerok sa indo ang Espiritu ng Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus, ang Diyos man na iyan ang mataunin bagong buhay sa indong mga hawak na magagadanon sa paagi kan sa iyang Espiritu na nag-eerok sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangan. May sarong lalaking nagihelang si Lazaro, taga Betania, lugar na pinag-iero ni Maria, singan sa igtugang na si Marta. Ini ang Maria nagbubo nin pahamot sa mga bitis kan kagurangnan, dangan linaydan, pinahidan niya kan sayang buhok. Tugang niya si Lazaro na nagihelang. Kaya pinatugunan ni Jesus, si Jesus kan magtugang na babae, kagurangnan ang padangat mong katuod, nagihelang. Kan maraman din ni Jesus, nagsabi siya, ang helang na ini, dai ikakagadan, kundi para sa kamurawayan ng Diyos. Tangading ang akin ng Diyos, magmuraway, huli kayan. Padangat ni Jesus ang magtugang na Marta, Maria, sa Lazaro, alagad maski siring, pinalis niya pa ang duwang aldaw, dangan sinabihan ang sayang mga disipulo, magbalik na kita sa Hudiya. Nagsimbagan sa iyang mga disipulo, Rabi, bakong day pa nahaloy buot kang gapoon, kan mga tao duman, tadaw tabot mong magbalik duman. Nagsimbag sa Jesus, bakong 12 oras, ang bilog na maghapon, dai nasisingkog ang naglalakaw kon aldaw, hulit na hiling niya ang ilaw sa kinaba na ini. Alagad, nasisingkog ang naglalakaw kon banggi, hulit na mayo sa iyan ilaw. Sinabihan pa ni sinda ni Jesus, ang katuod, kung si Lazaro nagtuturog, madaman ako tanganing pukawon siya. Nagsimbagan mga disipulo, kagurangnan kung siya natuturog, mararahay siya. Ang sinasabi ni Jesus, iyo ang pag-agada ni Lazaro, alagad
Sa paguna ninda, dapit sa paghihelang o pagpaingalo sa pagkaturog. Kaya malinaw na sinabi ni Jesus sa inda, gada na si Lazaro. Huli sa indo, ikinakaugma ko na mayo ako duman, tanganing magtubod ka mo. Magduman kita sa iya. Si Tomas na inaapod kambal, nagsabi sa kapwa niya mga disipulo, magduman man kita, tanganing magadan kita, kaiban niya. Pagabot ni Jesus dumaan, naaraman niyang 4 na aldaw nang nakalubong si Lazaro. Mga 3 kilometro sana ang distansya kan Bitanya sa Jerusalem, kaya dakol na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang ni Marta at si Maria sa pagraka sa inda. Kan madangog ni Marta nagdadangadang sa Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya, mantang si Maria nagpawalat sa arong. Sinabihan ni Marta sa Jesus, kunyaon kadigdi, kagurangdan, day ko ta na nagadan, ang tugang ko, alagad, aram ko na maski ngunyan, itataw sa imo nin Diyos, ano manahagadon mo sa iya? Mababoy liwat ang tugang mo, sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, aram ko na mababoy si liwat sa uring aldaw. Nagsabi sa Jesus, ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ang nagtutubod sa ko, maski siya magagadan, mabubuhay. Ang sisay man nabubuhay sa ka nagtutubod sa ko, day na nanggad magagadan. Minatubod ka kay ni, opo kagurangnan, simbag niya. Minatubod ako na ika ang Kristo, ang aki ng Diyos na pinagahalat na madigdi sa kinaaban. Pagkasabi kay ni Marta, nagpuli siya, inapod niya si Maria sa kahininghingan. Nag-abot ng maestro, sininahanap ka. Pagkadangog kay ni Maria, nagtindog sa kahidaling nagsabat kay Jesus. Dahil pa si Jesus nakakalag sa baryo, yaon pa siya sa sinabatan sa iya ni Marta. Ang mga tao duman sa arong na nakikidumamay kay Marta, nagsunod, kanailing inda siyang hidaling nagduman. Ang pagona ninda, maduman siya sa lulubngan, tanganing magtangis. Pag-abot ni Marta, duman kay Jesus, nagluhod siya sa pamitisan. Ni Maria, duman kay Jesus, nagluhod siya sa pamitisan, asin nagsabi kagurangnan, kun ika uya digdi, day ko taan na nagadan ang tugang ko. Natanyog ang puso ni Jesus, kaya nailing niyang nagtatangis si Maria, pati ang mga tawong kaiba niya. Namatayan niya labi-labing kamundoan. Sa inindo siya ilinubong, anapot ni Jesus, nagsimbag sinda, madya kagurangnan asin hilinga. Nagtangis si Jesus, kaya nagsabi ang mga tao, totoong padangat niya si Lazaro. Hilinga. Alagad may nagkapira nagsabi, bakong pinamuklat niya ang mga matanin sa rungbuta, day man daw niya, may himo na day magadan si Lazaro. Natanyok, girarayan puso ni Jesus, nagranis siya sa lulubngan, sa lungib na natatakpanin sa runggapo, halianin dong gapo, ang sabi niya. Nagsimbag si Marta sa tugang kanggadan, kagurangnan may parong daan bangkay, ulit 4 na aldaw na siyang gadan. Alagad sinabihan si Jesus, bakong sinabihan ta ka, na kung magtubod ka, may hiling mo ang kamurawayan ng Diyos? Hinali nindan ka po, nagtingkalag si Jesus, dangan nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo, na dinadangog mo ako. Aram ko na daray mo akong dinadangog. Alagad sinasabi ko ini dahil sa mga tawong uya digdi. Nganing magtubod sinda na sinugo mo ako. Pagkasabi na kay ni, kuminuraw siya, Lazaro, lumawas ka. Luminawas ang gadan sa mga kamot, sin mga bitis, na bubudbudan nin telang panlubong, asin ang sayang lalawgon, napapatos din panyo. Nagsabi sa Jesus, halian nindo ang mga budbud niya, tanganing makalakaw.
Nagula mga taon nagduman kay Maria, anak kahiling kang ginibo ni Jesus, kaya nagtubod sindas sa iya. Maray na bareta, kan kagurang nang. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Kalimang Domingo kang Kwaresma. Huring irit sa tuyang pag-ayuno, pangadji asin pag gibong herak. Lagad sa Ebanghelyo sa ngunyan, dakolan sa tuyang uukudan, manungod sa buhay ta. Sinabi ko ka kaaging Domingo, na ang lambang Domingo kang Kwaresma, sarong pagpahayag ni Jesus, kunsisay siya. Relasyon niya sa Diyos, sa tong Ama, relasyon niya sa tuya. Kaya, urog ng gayo itong sinabi niya sa babaeng Samaritana na siya ang Mesiyas. As in, kung gusto ka ito, tatawan niya nin tubig na daing mauubos. Na bot sabiyon, saro siyang Diyos, sarong akin ng Diyos, na makapangyarihan. Kan kaaging Domingo, itong pagpailing kan buta, pagmuklat sa buta, sinabihan niya man na siya ang sinugo. Kaya maghugas siya duman sa tangke, dahil naapod si Luwe, na bot sabiyon ang sinugo. Na bot sabiyon siya man sana ito. Kaya sa kadakol na beses, ang mga milagro kang kagurangnan, pigaapod ni San Juan Evangelista, mga tanda, mga kapayagan, manifestasyon kan pagka-Diyos ni Kristo. Apera kay ni, itong Book of Signs o libro kan mga tanda sa Ebanghelyo ni Juan Bautista ni San Juan, papailing man kan relasyon ni Jesus sa iyang Ama. Kung tutuyang natatandaan, every time magibos siyang milagro, mapangadyi siya sa iyang Ama. Yuman ini ang pigsabi digdi, bago niya buhayon si Lazaro, nagtingkalag siya, nang bot sabiyon, nagpasalamat siya. Nagpangadyi na sa pagay kay itong gigibo niyang milagro, mamibidbidan siya, natunay siyang akikan sa iyang Ama. Kaya itong mga nasa Jerusalem, sa mga lideres, mga pariseo sa Doseo, habo na akoon, nasabing relasyon niya sa Ama. Tanayiling sa nanindaan sa iyang pagkatao. Alagad sa iyang ginigibo, sa iyang pigtataram, na nagpapatunay sa iyang relasyon sa Ama. Dahil po hindi nahiling. So, siring kang pigasabi sa libro ni San Juan Evangelista, naglalayan manining mga milagro na mabuhay man sa tong pagtubod. We might not have the same miracles na ginibo ni Jesus na nabasa ta sa Ebanghelyo, kundi every time we come into this chapel, ang pigagad ta baga milagro na mapakari ang buhay ta, mabulong kita sa itong mga kailangan, manggana kita sa loto, usain man po na mga kahagadan. Those are miracles that we are asking. Kaya, dahil man kita naiiba sa pigagad kang mga Udiyo, tungod niyan sa panahon ng Kwaresma, pigsasabihan kita, through the Gospel of John, na itong first part na pigaapod Book of Signs, na kumpesto kay 7 milagro, ang ikapito, yun yung milagro,
buhay liwat kay Lazaro. Pag unata, mananatili ng buhay si Lazaro, alagad namatay manggiraray. So ano man yang kaulugan ka anta, namatay man sana, makangamaya so saro niyang binuklat ang mata, nabuta giraray, no? Mga tugang, bako man sa pagmenos, kaginibo na Jesus, kundi sabi niya baga, kung sabihan sa kang disipulo, magduman, deda ka na kita magduman, tagagapon ka nga ni nga Saudiya, nataka nga maduman. Ano sabi ni Jesus? Tanganing ipahiling sa paagi kan pagduman ko, and eventually pagbuhay kay Lazaro, ipapahiling ko sa mga tao na ako asin ang Ama, tunay na iguanin relationship, no? Na di ako nag-uutik na ang pigasabi kong Ama, midbid ko. Na kung di ako inimidbid, ay niya ako tutugutan na mabuhay si Lazaro. So, yun man po bagang pigagad ni Jesus, nagtutubod ka? Itong mga hagad sa iyang bulungon, subuta, supilay, sunasaniban, all of this. Pero, dahil wala na baga si Jesus, nagali na, ano daw kung ngaputon man kita ni Jesus, nagpapangadya ka kay St. Jude, kay Mama Mary, ano daw, nagtutubod ka, may tataw ko sa imong hinahagad mo. So, ang leksyon po sa bilog na Kwaresma, pagtubod. Ang sabi ni Jesus, kung nagtutubod ka, Maria o Marta, maski magagalan ka, mabubuhay ka. Ano sa leksyon sa pagbunyag? Ano ang epekto? Nagigigit ang akin ng Diyos. Ikadua, miyembro kan simbahan na minukna ni Jesus. Ikatulo, paramana. Tanaging aki kita, bago nakitang uripon ng kasalan, paramana na kita, anang mamanahon ta? Buhay na daing kasagkoran. Kaya opo, ang pigagad ta na milagro, sa diton pa sa naiyan, sa pinuuna ng tinao sa to sa pagbunyag sa tungaki, nagpuo na duman sa buhay na daing kasagkoran. Tang buhay kay Kristo sa pagtubod, sa grasya, yun na po ang puon kang buhay na daing kasagkoran. Kaya lang, deta man bagang pigtutubodan, deta nga ni aram kung ano ang rason kung nata nagpapabunyag kita, kung nata nagkukumunyon kita, nagkukumpisal, siniba pang sakramento. Kaya po ang buhay sa sakramento, buhay kay pagtubod. Kasi ang buhay ng pagtubod kay Kristo, sinsayang Ama, buhay, pagtao kay buhay, na daing kasagkoran. Kung naaraman ta, susaro pang kasabihan, sa ibang ngayon ni San Juan, sabi ni Jesus, naman sa mga taong hindi nagtubod sa iya, sa pagsermon niya sa manungod sa buhay na hali, tinapay na hali sa langit, the bread from heaven. Ano po ang sabi ni Jesus? Ang buhay na daing kasagkoran, iyo ini, na magtubod ka mo sa Ama na nagpadara sa ko, nagsugo sa ko. Eternal life is to know the Father and in Him whom He has sent. Nang ba't sabihin siya? Di nga si Jesus sabing, ako na tapos Ama. Kundi, so nagtutubod sa Ama, as nagtutubod sa iya. Tas iya so pinadara, tanganing mamidbida ng Ama. So all those miracles,
Kaya ito, sa panahon ni Kristo, ngunya na panahon na nagharagad kita kay milagro, iyo po ini ang bot sabiyon kaan. Nabotang maglaog sa buhay na daing kasagkoran. Itas ang kamay, sa gustong magadan. Itas ang kamay, so ayaw mamatay. Hindi naman natin naintindihan daw ang question, kasi walang nagtataas ng kamay, no? Pero ang ba't sabihin ka ng atugang, gusto ta, actually, kabotang magadan. Kung nagagadan mang kita, anong sinasabi ta sa mahal ta sa buhay? Darling, love, maski ako maghali na, yawan po ang puso ko sa imo. Then hanggang kita malilingawan. Bagong iyo, abotang magkaiwalay. Because that is the mark of eternal life. Bagong iyo. Kadawang punto, duman sa pagkairak ni Jesus, sa mga amigo niya, si Marta, Lazaro, asin Maria, duman daw po bigpailing ni Jesus ang dakula na paagi sa pagpatunay kan sa iyang pagiging tao. Kanaging Christmas, sabi ta, si Jesus naging tao, siya ay inaki sa bilin. Siyempre, pag pigaaki, nagiging tao, no? Kung ikasarong tao. Pero bago pala nito ang pinakadakulang ebidensya, ini po na pagkahirak niya duman sa iyang mga katuod, sutulo. Tinulita na antig ang damdamin kagkagurangnan. Siguro, so desire ta man na magbago sa buhay ta, as in ipadagos ang inako na buhay na din kasagkoran sa pagbunyag, alagad, natutumba kita, nasisingkog. And many times, dito na pinapadagos ang pagbagong buhay. Sabi ni Jesus, sayang. At luluha siya. Hawakan ang dibdib na tumitibok para sa bawat isa. Diyan po nahihiling ang compassion ni Jesus. Ano nga ito? So, sabi naman sa devotion sa 3 o'clock. So, devotion po bagas naman sa kay Sister Faustina. For your sorrowful passion. Huli sa pasyon ni Kristo sa pag-ako niya kang krus. Pirmi pong tumitibok ang puso niya sa pagkahirak sa to. So sa pagkahirak na yan, dyan po nagpupo ng pagkamuot. Kaya mahirak ka sa asawa mo, huwag mong bugbugin. Mahirak ka sa boyfriend mo, girlfriend mo, huwag mong lukuhin. Tang pag-ibig po, may magkahirak. That is the foundation of love, of compassion. May damdamin na naaantig at tumitibok. Hindi lang sa isa, araw, dalawa, kundi hanggang sa wala ng panahon. No? Ganon po ang compassion, ganon ang pagmamahal. Kaya kung gusto tang patunayan na mahal ta, kasi namidbid na si Jesus at ang pinabidbid ta sa pagkamot, ay so pagkamot na nagdadanay, nagpapatawad, nag-uunawa. Kasi gusto tang maglog sa buhay nila yung kasagkoran. Dagdagan ta po ito na compassion as in love. Let us multiply it many times. Tanganing magikitang
makasakat kita duman sa level ni Jesus. Tayo na gusto naman sanang magsakat sa langit. Pero kung limitado sa pagkamuot mo, di ba? Hindi nga sapat yung isang asawa, may kabit pa eh. Oo, paano yan? Hindi naman pwede sa langit ang ganun. At ang uling punto, ang pagkabuhay liwat ni Lazaro is a picture of our own resurrection na darating. Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero darating. Sapagat sabi ni Jesus, kung nagtutubod ka sa ko at namumuot ka, siring sa pagkamuot ko sa imo, sinisuguro ko sa imo, mabubuhay ka. Di ba nung sabi kay Marta? Sabi bagat ni Marta, mabubuhay ka kurang dan sa uring araw. Sabi ni Jesus, no, not tomorrow, not next month, today, now na. Ngunyan na nagtutubod ka sa ko, mabubuhay ka, Marta. Para ko daw ka ng pagtubod ta. Yung nagtugas sumayon, naggera sa Middle East, wala nang pagtubod eh. Nagralangaw pa sa presyo, gasolina. Ay, dahil na ngayon yung mga hali, Father. Wala naman yung, bali wala naman yan. Pag may tubod ka, magtubod ka. Di ba? Kasi anong malay mo, sarong aldaw, pababay ni Jesus ang presyo kang gasolina. Kung may pagtubod ka, kung hindi, effort mo lang palagi. Pero alam mo naman, di man kita magtatagal sa mundong ito kung effort lang natin. Ang pagtubod, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Alagad, ang buhay na daing kasagkoran, kailangan din ng pagkabuhay liwat. As in, every time we go to confession at pinapatawad tayo, nagre-receive tayo ng komunyon, pinagpapatuloy po natin ang buhay na daing kasagkoran. May isa pa pong Domingo, malag na po kita sa Holy Week. Sana gawin talagang holy. Bakong holy beach, resort, kung ano-anong pinupuntahan. Paano ka na naman makasabi, nagtutubod ka sa kagurangnan? Na ito na nga ng pagsakit niya, wag pagkasan niya kang krus, dapat nandun tayo, iiwanan natin siya. Kasi enjoy, kung saan. Kasi daw family bonding. Family bonding na wala si Jesus. Paano mo nasabing family yun? Di ba ang family nabubuhay sa Panginoon? Mga tugang, just a reminder, pero kung gusto po talaga niya ito na mapagayon ang Holy Week, gaybuon ta talagang banal, ito po ang sinasabi, magmatsyag kita, makiisa kita kay Jesus, sarong week man sana. Di naman sarong taon, no? Huwag na tayo magtawad. Tanganing dahil na po kita mahiya sa Panginoon, sa pag-agad ta every time we go to St. Jude and ask for miracles. Pero kung tunay ka naman na nagtutubod, madali po yan natanggapin ng Panginoon. Sa tabang, asin pangadji in San Judas Tadeo, Maria Santissima, kita gabos, magkamit kang buhay na daing kasagkoran. Matindog na sa pagpayagan pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglang kan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo Sa aking aking bugtong bugtong niya, niya. kagurang nanta, ipinangita mahulikan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan ka panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, pumilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos ang mga makakaman, haliduman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan,
Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibinin banwaan, mamibig kita sa Ama, nahuli kan pagkabuhay, pagkagadan ng asin pagkabuhay liwat kan akin yang Seso Kristo, nagbalik sa tuan buhay, nin pakipagkatuod sa iya, kaya darahon ta sa iyan sa tong mga pakimaherak, simbag sa lambang kagadan, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing huligan sa indang buhay na pagsaksi, ang Santo Papa asinan mga obispo kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas sa kapangyarihan, kan pagkabuhay luwat ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos no na pagkamuot, na mawaras sa inda kan kusog ng buod, sa pagdaog kan sa inda mga pagkaguman. Ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan man nagmumundo, asin nagsasakit, sa pagtalikod nin sa indang mahal sa buhay, rangahon asin paumayan sa indang kamunduan. Ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan man naghihelang, maranga kan pagkamidbid, na ang pagkamaot kan Diyos, nagwawara sa indanin kusog. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan makisumaro ki Kristo, an pagkabuhay liwat asinan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, tinanong mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na ding kasagporan. Dara kami asinan sa mong mga mahal sa buhay, sa kapanoan, kan bagong buhay, nin grasya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Pamibi ka mga tugang, tanganing sakon sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakaman. Akon malagod kang kagurangnanan atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamarawayan ka sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, sing kambilog niya ang banal na simbahan. O Diyos na makakamani, matiyak kami asin sa imong mga nagsasangkuban, na tinukduan sa pagkasabot kang Kristiyanong pagtubod, magtugot ka na sinda malinigan, huli kaining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo, asin dapat matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na dahing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, hulita tawong totoo, nagtangi siya
Sa katuod niyang si Lazaro, sin Diyos na daing sagkod, siya binangon niya sa lulubngan, nahirak sa katawohan, kita dinara niya sa bagong buhay, hulikan mga banal na misteryo. Uli sa iya, nukbo nin mga anghiles, nagsasamba, kan sa imong kamahalan. Anat sa tubang mo, nag-uurugma sa god paman, awat paman lugod, na ipagbot mong makasanong sa indan sa mga tingog, sa rabay na maugmang nagsasabi. Sa imong kamurawaya, sana sa kaitasan, sana kaitasan, kaladanan minadigdig, sangaran kan kagurang na, sana sa kaitasan. Kagurangnan ka na kadang banal, boraba din ka boss nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhayaman kang kalis, ang girari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, kagurang na pamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagot na ikahamag na to. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadaan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong mga gurangnan, kayong tinapayin buhay, singkalis kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mong magatubang sin maglingkod sa imo, sin nagigimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Turog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiba, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Judas Tadeo, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, asin mga banal na apostoles, mga martires kanchina, asin kabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran,
Mag-umawa si nagpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, as pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa labi, pabanalong ngaran mo, magdatungan kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, ikaw mo sa muya-munya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan ngan sa imong pagkaherak, maging dani at aling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan magbang paglaom, asin pagdatong kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. So Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin ba pagkadiguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Katuninongan sin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Turugang kay Kristo, ngunyan, asin sagod paman, sa pagkabuhay liwat, sin sa uring aldaw, magpatinawan kamo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace.
Mga tugang o yan sa kagaran ni Jesu Kristo, siya sa tung buhay, asin pagkabuhay liwat. Siyang kodero kan Diyos, sagpapara ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangan, bako ako maninigonay ka magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
gabos para sa pamibig sa Bilayo Kandayo sa Siskan Ligaspi. Mamumuto nama, minatulog kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ning komunidad ng pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinudan. Asin gibuwa kami mga saksikan kaugman kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami kay ito, ngunyan, asin sagod pa man. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padago sa pagmisyon, palaadan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hari para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Pamibig kita. O Diyos, makakamhan, namimibig kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo na nahawa kasindugo sa mong pinakinabangan. Siya nabuboy nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkabirang paisip. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa tada Sunday. Anatipong nyatong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 50,317 pesos asin 25 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,092 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,717 pesos as in 60 centavos. Sa masunod na Domingo, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Magkakaigwanin pagbindisyonin palaspas sa may ampangin Tanchuling College, Barangay Rizal sa oras na alas 6 sa pagkaaga. Asin susundan man po nin procession pasiring sa St. Jude. Siring man sa Marso 30, Lunes Santo, magkakigwa po ning Beseta Iglesia para sa mga maut magsabay asin iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa parish office. Sa Abril 1, aldaw nin Miyerkules, magkakaigwa po ning Lantern Recollection pagkatapos nin alas 5:30 sa hapon na misa. Iniimbitaran po kamo na mag-attender. Mawot mi man po pasalamatan ang naman nag-donate ka na kaaging simana. Mga minasunod na anonymous. 3,000 pesos, Luwang 1,000 pesos, 900 pesos, Limang 500 pesos, Aiza Castuera 1,500 pesos, Noyland Family 1,000 pesos, Leslie Marie 1,000 pesos, Emily Oliva 1,000 pesos, WHA Architects 500 pesos, Devotee 300 pesos. Diyos mabalos po. Tinugda po kita para sa waring pamibi. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ka mga pamibi intercession sa Nudas Tadeo, asin Maria inaning kaligtasan, kamo asin sa inumal sa buhay, bendisyonan, asin ang punon, sa ngaran ka nama, asin aki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. dinudutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father. Daing sisay man anak bubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man